Республикӑра 3 е ытларах ачаллӑ 7800 ытла ҫемье 100 лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫеҫ черетре тӑракан 418 ҫемье сертификата тивӗҫнӗ. Анчах ҫак ӗҫ пур районта та кал-кал пулса пымасть. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсене сӳтсе явма пухӑнчӗҫ те Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен халӑх канашӗн пайташӗсем. Лару пуҫламӑшӗнче савӑнӑҫлӑ самант. Доброхотовсемпе Жучковсем нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан сертификатлӑ пулчӗҫ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта тӳлевсӗр паракан 100 лаптӑкне илме пӗлтӗртен 6 ҫемье черетре тӑнӑ пулсан, тӑваттӑшӗн ыйтӑвӗ уҫӑмланнӑ ӗнтӗ. Эпир ятарласа 100 лаптӑкӗсем те уйӑртӑмӑр, 2 участок. Пӗр участокӗнче ӗнтӗ унта 39 участок, 100 лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Каласшӑн тепри 14 100 лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Ӑна эпир ӗнтӗ хамӑр ял тӑрӑхӗн 100 шутне кӗртсе ачасене, вот кам нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса патӑмӑр. Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен халӑх канашӗн ларӑвӗнче тишкерекен ыйтусенчен пӗри шӑпах йышлӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Республикӑра нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ йышлансах пырать. 2012 ҫула илсен вӗсен хисепӗ 2 хута яхӑн ӳссе 12 000 урлӑ каҫнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче, Шупашкарпа Ҫӗрпӳ тата Муркаш районӗсенче 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем йышлӑ. Вӑхӑтлӑ ҫемьесене тивӗҫтерекен вырӑнта ҫӗр памалла. Тӳлевсӗр ҫӗр уйӑрмалли йӗрке ҫапла. Шел, пур районта та саккунпа килӗшӳллӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Етӗрнесем нумай ачаллӑ 94 ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ-ха. Анчах хӑшӗсен лаптӑкӗнче йывӑҫсем ӳснӗ тата ӑпӑр-тапӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа килӗшмен ҫемьесем йӗрке хуралҫисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫӗмӗрлере газ пӑрӑхӗсем выртакан вырӑнта ҫӗр уйӑрнӑ. Чӑваш Ен юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева уйӑрса паракан ҫӗр ҫинче ҫурт хӑпартма май килмелле тата унта нимӗн те ӳсмелле марри пирки асӑрхаттарчӗ. Паллах, шыв, ҫутӑ, ҫул ыйтӑвӗпе кӑлтӑк пулмалла мар. Ларӑва хутшӑнакансем муниципалитетсенче ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине те тишкерчӗҫ. Чӑваш Республики вӑл каламалла ӗнтӗ аграрный регион темелле. Ҫавӑн пирки пирӗн пуҫлӑх та Михаил Игнатьев яланах калать, что ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ҫӗрлешсен тухӑҫ илмелле тесе. И ҫав ҫӗр пире памалла ял хуҫалӑхне кам ӗҫлет тухӑҫ памалла, а муниципалитет налогран доход илмелле тесе. Ҫавӑн пирки паянлӑха каламалла, что ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернипе пирӗн республикӑра 45 000 ытла ҫӗр усӑсӑр выртать. Ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курнине Чӑваш Енре тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Улатӑр, Элӗк, Вӑрмар, Ҫӗмӗрле районӗсенче усӑ курман ҫӗрсем нумай. 5000 гектартан та каҫаҫҫӗ. Пирӗн района илес пулсассӑн 2016 ҫулта 1000 гектар ҫӗр лаптӑкне ҫакнашкал ҫӗр ҫинче кирлӗ пек ӗҫлемен инвестортан илсе ҫав ҫӗре ӗнтӗ паянхи куна пирӗн районта Канаш Агро ҫав ҫӗрсем ҫинче ӗҫлесе пыма ӗнтӗ питӗ пысӑк ӗҫсем палӑртнӑ. 700 гектар ҫинче вӗсем сухаласа кӗрхи культурӑсене акасси ҫине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Элӗксен ҫак ҫитӗнӳпех лӑпланса лармалла мар-ха. Ӗҫлемелли пайтах. Тата 5000 ытларах гектар ҫӗр усӑсӑр выртать. Республикӑра малашне ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе кӗртмен ҫӗрсене палӑртса саккунпа килӗшӳллӗн туртса илӗҫ. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне тавӑрассипе тимлӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 18000 гектар ҫӗр ҫийӗн суха пуҫ каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.